samkeppni í styrningu. Já. Já. Þú getur að spila aftur. Þú ætlar að spila? Þú ætlar að spila aftur? Alla, hefur ekki að vera við þér? Og Runólfur, þú skrifa ég.
byrjum. Lengja þig í seinnileik. Hver á næsta? Skiptaði. Jú, skiptaði.
Skiptu um mig. Skiptum. Já. Aðeins mér í fyrir. Ég skipti höfðum eftir það. Síðast eða gott.
Svo hann skal við Tóta. Búinn að vinna hann. Já, 2-1. Nei, hérna. Brynjólfur. Kristján. 2-1. Þeir miklu búin að skrá. Þið eru ekki byrjum. Það er Gústi. Segir mér ekki hann. Bara frá lína. Ég og Runólfur. Já, þetta annars. Allir leikir sem eru röð. Já, gerðu bara Runólfur og Þórólfur. Er ekstra þetta? Efsti.
hvað eru við? Það var svolítið skíðað þetta er. Já, ég er bara... Stafnbreyting. Rosalega drömm. Það er ekki bókinn.
22.
Það er mjög svipað. Til mér sem geratur. Geratur. Tóti.
8 lengur. Þetta er 6 og 16. Þetta er 4. Very good.
tilbúin að skrifa að það var mjög góður að skrifa leik bara fyrir þeim að ég ekki spjátt. Það er þetta hreyft bara á framstöðu. Það er náttúrulega 2 grúpur með aukinn mann, það er aukinn 6 leikir. Þetta var stíða. Það segja bara í þeim hvernig búinir, nefnir skrifa leikir. Það var 2 leikir. Við erum 6 leikir.
Flestir eru það.
Vinna þrjá, skrifa sjálfur og þeir sem að tapa, skrifa næstu veginn.
Myndi að það er ekki skiptið það er ekki skiptið
Taka bara 6 eða? Ég þarf ekki þetta. Ég var ekki bara búin. Grín, grín. Viti.
7 left. Just 7 left. You do like this. Just 7 left.
38. $65.
6.
Skakt, Axel. Við séum aðeins. Já, bra. Nei. Það var líka klónum. Rúlaði. Já.
Nei, Viðar. Sex og fjórir eða ekki? Hvað eftir? 66. Þú veist ekki svita. Ég ætla þess að þreifna þessu. Já, var ég ætla að skrifa þetta fyrir það. Veistu þú kastaði 60-60?
Stefán